Керіп қашты өстірген қыз, аялдама атаңдың төр емес, чөш, ақырын, үн шығарбай оқуыла ойғанып кетпесін, сунала жатат сұйқайып, сумкасын башқа жазданып. Бұл сүретті көрген ақындар мұна ұшыл сияқты ұрларды жаратса керек. Ал емес сіздер аялдамадағы аялдың ұқтап жатқанын қандай жорисыздар білбейміз. Бізге болса Қырғызстандағы ойылдық компаниялардың кезектегі ақысыз чалуылар жұмасына 95 сон жарнамасында елі сезілді. Қарағыла, өңі башы түзігілі, анан чоңылі ақыл есту қыз сияқты. Біркездері ечу алу үйіне жетпей, аялдамада жатып қалған еркектерге ұшырачу. Ал көнімеш көрініш болып бара жатса, бүгін аялдамада жатқан айымды ұшыраттық. Шындығын айтқанда, мен тип сумкасын башына жазданып, аялдамада жатып алған айымдарға жарашпайды екен. Же жараштырауы. Күніңіздегі түніңіз бейпіл болсын чоңғыз деп Назар Ньюс Кейджи жазып шықты. Бұлақ Назар Ньюс Кейджи.